miring. Ya udah langsung gue beresin lah kiri kanannya. Biar enggak ini. At least gua di gereja nggak maling. Cetak. Maling apa emang? At ada yang least maling. Gua kalau di gereja naruh HP sembarangan cetak. Ya kan di gereja di Enggak ada klarifikasi kan dia. Kenapa sih harus klarifikasi anjing? At least kalau misalnya temen udah bawa mobil minimal payung ditinggalin. Cetak. At least Gak ada klarifikasi. Gak ada klarifikasi. Gak ada. At least kalau bawa mobil itu harus lihat kiri kanan. Udah tahu ada payung. Kenapa? Lagi. Cuman hari ini aja kita mah at least udah banyak aja. Mana aja? At least. Memikirkan tuh. Arhan kan cerai si Ya, Arhan tuh. Sekarang si DJ ya? Siapa itu? At least kita kalau punya cowok cukup satu. Cetak. At least kalau misalkan video callan bingung mau sama yang mana. Cetak. At least gue kalau jalan nggak perlu atur jadwal sama laki yang mana. Cetak. At least laki baru gue beliin gue coach. At least kalau adik-adiknya mau ikut main dibolehin. Cetak. Ini nggak boleh anjing. Cetak. At least kalau misalkan mau servis motor di mertua aja cetak. Cetak. Aduh, Katari guys. Oke guys, udah segitu at least kita masih banyak. Tungguin keseruan kita di sekarang. At least aku sekalinya punya cowok nggak beda agama. Cetak. At least sekalinya PDKT sama cowok minimal tanya agamanya apa. Aduh, at least gue kalau lagi kumpul nggak pernah main HP. Cetak. At least Sengaja gue main HP gue. At least gue mah mainnya Roblox. Cetak. At least gue kalau main ML nggak dibilang anak baru. Cetak. At least HP gue lebih bagus dari yang lain. Cetak 17 Pro Max. Warna blue. At least gue punya baju baru nggak dijadiin kain lap. Cetak. At least baju gue yang lama robek. Capek banget. Aduh, nanti kan Opi ya.